Sultan Bandaro, sembah tibo kepada Sultan. Minta ampun ambo kepada Allah, maaf diminta kanan banyak pengulu junini mama nan gadang basa batuah nan bapucuk sabana bule nan baure sabana tunggang. Alim ulama jatu angku cadik pandai pagaran kokoh tu balang Jepang limo manti pegawai adat nan mudo arif budiman pundo kanduang samo di dalam sambahan amboju. Manyure dia teh pintu mengarang di telapak tangan melumpik nama si tumpu mencancang dan balandasan sambah kasutan juo ditibukan. Sauji sambah jo simpuh sare bungkanan piawai naraco lurih main daun indak basibak jo basisih bukan bahinggo jo babate. Ujuknya sambah nan taun juak nyato tawala ka ukuran tabayang barih jo balabeh bana baandai katubida. Dek curiang barih dahulu de andai pusakolamu kok manyang dinan tumbuh kok manimbang dinan ado ba ada teh nan tumbuh iko kini. Salam apolah nan kaambo layangkan menuju buik nan lah sudah di dalam kandungan batin. Disabui hutang ikara budi simpanan kato nan talipek dibuka si tambolamu tambonyo alam Minangkabau. Nan satitiak bapantang hilang nan sabarih bapantang lipua. Kok hilang bana curiang di batu tulisan limbago tinggaju. Tak kalau maso dahulunya samusim maso saisua ketika langit bersentak katih ketika bumi menghantam turun. Nabi Adam awal pertama, Nabi Nuh Rasul kedua, mula terjadi tanah kunyang. Tersentak katiang aras tak eda katih kursi batabua dengan intan podi baparmato intan biduri. Baaleh kain suto banamu ainul banat. Tanunan anak bidodari dalam sarugo. Tujuan tampek kursi dan di pertuan Iskandar Zulkarnaini anak Sis alaihi salam. Maka batiwilah angin si dolak-dolai babunyi gandang jo kucapi saratus saluang jo sarunai sagalo bunyi-bunyian dalam sarugo. Dikambangkan payung jo umbu-umbu tando alamat basuku hati kawin jo anak rajo ruhun. Dek hatta takadi Allah Ta'ala kayu sungguh dapet anak 3 orang. Nan pertama banamo Maharajo Alif nan tinggal di Banua Ruhun. Nan tengah banamo Maharajo Depang nan turun ke Banua Cino. Nan bonsu banamo Maharajo Dirajo nan turun ke Pulau Ameh Nangko. Pihak Dek Sultan Maharajo Dirajo taniat di dalam hati tercinta di dalam kiro-kiro. Balayalah beliau masuk itu dia teh dandang nan sebuah. Langkok je orang nan banyak cukui je cati pilang pandai ikut pulau putih Indo Jati. Dek lamo dandang balaya di dalam laut Baharullah nampak api terkijok-kijok eten dia teh langkah puri gunung suatu masuk itu. Dio pari cati bilang pandai ditujukan dandang kasinan satu dituju cahyo ilang galok gulito masuk itu tadampa dandang sakutiko. Ado pepatah petihnya. Di mano disalai palito di balik telong nan batali, di mano asa nenek kito yo di puncak gunung Marapi. Di sinan sirangka nan badangka di dake buayo putih dagu di bawah batu ampa putih di bukit patah patigo itulah bukit patah 9 banamo bukit si guntang-guntang. Di sinanlah bintu nan barayun disitulah luha tak barangin di dake linggundi nan basilo timbalan ranah gugu ampang. Di sinan mulu batarata membuat tampek surang-surang sebelum bakorong joba kampung sebelum bakoto banagari. Dibuat undang nan ampek rupo. Nan pertama suri jo tuladan, nan kedua ukua jo jangko, nan ketiga baris jo balabeh, nan ampek cupak jo gantang. Dibuat undang nan ampek di dalam luhak nan 3 rantau degih barajo nagari degih bapangulu. Sifatnya turun temurun sakonyo jawek bajawek sampai sekarang nangko kini. Orang Padang mayo banang dikumpa dilipek ampek dilipek lalu dipatigo kok direntang namanya panjang elok dikumpa anyo singkek segiru kapaguno. Apalah nan menjadi persambahan ambo kepada Sultan di dalam waktu iko kini. Ramu-ramu tabang malayang ke kota tangah banyaknya ampek puluh ampek. Indah carano bukan kapalang lah talatak di tengah-tengah di lingkung orang nan rape. Itulah carano pulang pai dari si pokok ke panggilan dari pangka lalu kau juang Malayu ke ruang tengah malayang ke ruang tapi. Lah tahun juga di mukonan basamu lah tibo di muko Sultan. Limba rena di padu itu. Tantangan carano nan katangah banamu mentangan caronan katangah panuh berisi kalangkapan ialah sirih dengan pinang cukui jo sadah jo gambirnyo sarato timbakau di atihnya.
tantangan carano nan katanga banamo carano basa bau kia bapucuk rabuang batatah bamego-mego baleh bakasap ramin buatan Sariak Sungai Pua dibuat tukang Reno Ali. Kok pandangan jauh kita layangkan pandang ampiang kita tukiakan dicaliak isi carano. Siriahnya udang tampak ari siriah sirindang kuku balam. Manjala kabungo tanjuang manjulai kapudiang ameh. Buahnya podi gagangnya intan batampuk joswaso. Buahnya lama dimakan makanan anak dagari. Bungonyo elok suntiangan anak bidodari. Diambil 2 kali 7 nan 7 diagih-agih nan 7 dibawa pulang. Lah talatak dalam carno lah tibu di muka sultan. Asa pinang kadisabui. Banamo lingguyuran tumbuh di padang parampatan banamo pinang mentala. Tinggi nan indak tinggi bana, tingginya jangkau-jangkauan, buahnya jambu-jambuan. Pucuk malepai awan biru, buah dikandung kabut dalam. Ditupai indak tapanjek, diburuang indak talalah. Dijuluk babih galah, di jambu tangan tak sampai. Di dalam bimbang nan ba itu. Ambu antak jo alu daliah, jatuhnya batandan-tandan, turunnya basapih-sapih. Diambil 2 kali 7, nan 7 dibawa pulang, nan 7 dibagi-bagi. Lah talatak pulo dalam carano, lah tibo pulo di muka sultan. Asa sadah kadisabui barasalang kitang gadang buatan putih rani jintan. Dibasuh jo pati santan, dikipih jo ambai-ambai putih nan bagai banak balam. Dibalik jo jari tangah, dibelai kajari talunjuk, kaliknya tinggal di rangkuangan pariso maruang tubuh, sajuk anggota ketujuhnya. Solorong kepada gambiannya. Menurut kabar baritonyo, Gambia orang luhak 50 eten di ranah Pangkalan tu Kota Baru. Tumbuhnya ditanjung di luhak 5 bigau. Ditampik ula nago diam, ditampik tiong pulang mandi. Indak diapik diambil setiap hari, diambil bilua kapaguno. Tumbuh serupu iko kini, katiko adat kabajalan, katiko alua kabaturui. Diambil pulau sadonan paguno, diambil 2 kali 7 nan 7 diagih-agih, nan 7 dibawa pulang. Lah talatak dalam carno, lah taunjuk pulau di muka sultan. Asa timbakau kadibaco, menurut kabar baritonyo banamo timbakau Jawa buatan tukang dari Piobang. Saito panjang jaluhnya saiknya senteng bajalai aluh nan bak lumut di dalam air. Di jamu putih lindung bulan, katiko paneh balingkukan, katiko masih bekakakan, masih disinga paneh patang, masa di ambun tengah malam, banamo si ambun jantan. Nak tahu sultan parisonyo isok sedang tengah hari, harum setahun perjalanan. Apalah nan jadi pinta je pintu kami kepada sultan nan basamu. Tanam siriah, tanam pinang, tanam karakok di halaman. Cabiak siriah gatok pinang, sekian sambah. Gilang rokok paminan tangan, sekian sambah kepada sultan.